Nul regret, nulle plainte. Nul regret, nulle plainte, tu es le seul chemin du bonheur. Si l'on meurt pour toi, la mort n'est plus un malheur. Et tant qu'on vivra par toi, la vie ne sera plus un leurre. Liberté, sans toi la mort, sans toi la vie ne serait plus qu'erreur. Merci. Maintenant, je vais lire un poème contre le racisme qui s'intitule Nouvelle couleur. Un poème contre le racisme, Nouvelle couleur. Nous relirons patients nos veines. Et de nos sangs mélangés sortiront des couleurs jusque-là inconnues. Oui, jusque-là inconnues. Et tous unis, nous leur donnerons de nouveaux noms sur les rythmes des battements d'un même cœur. Maintenant, je vous lis mon poème Dédicace. Dédicace. Aux petits enfants des taudis, j'étais dans la misère, j'étais dans l'oubli. Aux petits enfants des taudis, j'étais dans la misère, j'étais dans l'oubli. À ceux qui ont le visage jauni par le labeur, par la maladie. À ceux à qui on promet le paradis, à ceux à qui on arrache la vie, à ceux qui donnent beaucoup, à ceux à qui on vole tout, à ceux qui espèrent malgré tout et luttent pour une meilleure vie, à cela je dédie ces vers, ma poésie. Maintenant, c'est le poème La flûte du berger. Il s'agit donc, parce que chez nous, on a beaucoup de bergers qui ont été assassinés par les obscurantistes, donc fascistes. La flûte du berger. Paix aux âmes. Donc, tous ces bergers qui ont été assassinés. Donc, la flûte du berger. Depuis qu'on a tué le berger, sa flûte ne peut plus chanter. Elle s'est sauvée des mains du tyran qui l'emprisonnait dans son palais. Elle chante à la flûte du berger des chansons d'amour, des chansons de liberté. Elle court les fleuves, elle court les prés, et en l'entendant chanter, tout le monde se tait et se rappelle le berger que le tyran obscurantiste a tué, le berger qui du lever jusqu'au coucher chantait l'amour, chantait la liberté. Les contes de ma mère. Donc là, une petite parenthèse sur ma mère. Pour moi, c'est ma première école de poésie grâce et à travers ces contes. Les contes de ma mère. Pour ma mère, dans ses contes, me parlait d'ogres sanguinaires, de hideuses ogresses, de jeunes chevaliers transformés en statues de sel, en muets pour l'éternité. D'araignées carnivores, d'esclaves, têtes tranchées, pour avoir désobéi, refusant d'être soumis, de colombes pendues, pour avoir troublé le sommeil du tyran. Quand ma mère me chantait les larmes du jasmin étoile emprisonné, pour avoir fui la monotonie des jardins du tyran. Quand de tout ce qu'elle me racontait, je ne retenais que bourreaux, barreaux, morts et frissons. Je ne peux, millénaire Ifriqiya, m'empêcher de penser à toi. Puisqu'on est pendant le mois de Ramadan, je vais vous lire un poème contre l'arbitraire qui s'intitule Indigestion. Un pigeon tomba dans le jardin du sultan. Un pigeon tomba dans le jardin du sultan. Son chien le mangea. Au coucher,
coucher du soleil, les médecins annoncèrent une indigestion. Le sultan, applaudi par tous les vizirs, décida la pendaison de tous les pigeons du royaume. Paysage de mépris. Paysage de mépris. Tu supportes les coups qui t'accablent et les symphonies folles des loups. Aussi nu que le fer, tu dévores la rouille. Fragile comme le verre, sous un éclair, tu marches, chantes et danses sur la terre qui tourne et que tu retournes dans sa rondeur pleine d'eau, de sève, de pétrole, de fer, d'or, de cuivre et d'acier. Pur minerai, immense trésor enfoui dans sa chaleur. Terre accroupie aux tresses d'asphalte, ô rondeur charitable, ô terre aveugle, tu sens, tu caresses, tu te réveilles et te couches en serrant les mains misérables des misères de ceux qui te travaillent, ô rondeur charitable, ô terre aveugle, ne les reconnais-tu pas ces mains? Pour toi, tous les doigts se ressemblent, mais il y a les mains des voleurs qui volent tout et ne laissent rien à ceux qui te connaissent. Chante, danse et sue sur tes flots, flancs d'amour terrestre et chaud. Ô rondeur charitable, ô terre aveugle, à ceux qui te donnent rendez-vous chaque jour, chaque nuit, chaque siècle et toujours, à ceux qui pour toi ont le dos courbé, tes fruits doux sont défendus. Espérer un jour nouveau qui avance sur ces rayons de soleil. Espérer comme si on voyait déjà l'homme sortir de sa préhistoire. Espérer la fin des froids calculs égoïstes et barbares et leur cortège de douleurs pour réchauffer nos cœurs d'un sang nouveau. Espérer demain qui avance sur ces rayons de soleil. Je vais passer un poème sur Nelson Madiba Mandela. C'est un poème qui s'intitule Nelson Madiba Mandela. Nelson Madiba Mandela. Quand le champ retrouva son oiseau, l'espoir, récitant ses couleurs, s'éleva juste sur son sommet de lumière. Nelson Madiba Mandela, tu offris les bras de tes nuits, tes jours de silence, criant de vie contre les murs de la haine, contre l'enfer du mensonge et de l'oubli. Tes mots reprirent le cours de leurs cieux, pour s'envoler en pâture sûre, en chemin pour tous les yeux, assoiffés de bonheur possible, qui vainquit l'arme des séparations, elle fondit au feu de l'amour, sous les chaudes larmes des retrouvailles, en mains éclairées de rires multicolores et de chansons pour tous les enfants, dans les jardins fleuris de nouveaux horizons. C'est un hommage donc au poète Mohamed ibn Zib al-Ajmi, le poète donc catalyste, poète à perpétuité. Le destin géométrique du poète est de se voir toujours au-dessus des chaînes. Elles ne peuvent qu'alourdir, assourdir, aveugler son bourreau, le pulvériser sous le poids de ses propres barreaux. Les ailes du poète s'enrient. Elles sont d'une toute autre texture que celle du ridicule geôlier qui ne peut qu'être éphémère, empêtré dans son lourd avoir, son pseudo-pouvoir,
qu'il l'étouffe et le noie dans son festin fange, au destin puant de décomposition, corrosion de fosse, vers le fleuve de l'oubli. Le poète est le compagnon de la lumière. Elle s'offre à lui comme son ombre, il se chuchote en cosmos chronos, en étendue de pierre et sûre envergure, inscription de toutes ces herbes d'éclairs. Ils avancent de leurs pas de géants, tournant de tant de siècles que ne peuvent ébranler les poussières des secondes. L'horizon du poète, c'est les veines de demain, offerte en apesanteur, en arbre, en fleurs, en air, en vie, en enfant, en chant, en pain. Il a pour oriflamme tous ces oiseaux de vérité qui tissent leurs envols d'éclats d'éternité, qui n'ont pour chaîne, que leur liberté. Qui n'ont pour chaîne que leur liberté. On passe un peu à l'amour maintenant, bien sûr, comme disait notre cher shérif tout à l'heure, c'est la clé. Donc, pour sauver notre humanité, c'est l'amour. Et la potion magique. Mon amour. Mon amour. La vérité pour se dire embrasse tes lèvres. Oui, la vérité pour se dire embrasse tes lèvres. Le soleil, pour briller, doit chaque jour se lever des rayons de ton ombre. Les étoiles en collier se bousculent son ombre pour venir assoiffer, boire à ton cou les coupes de lumière, sans lesquelles elles ne seraient que constellations sombres. Quand leurs ailes se déploient, les oiseaux imitent ta voix. Quand les ailes se déploient, les oiseaux imitent ta voix pour chanter, mon amour. Pour toi, ses peines et ses joies, les dunes embourbent ses chines dans tous les sens pour imiter tes hanches qui à chaque pas dansent. Jalouses de toi toutes les mers en colère divagues et des fléaux de leurs vagues fouettent rageusement les cieux qui ont caché dans l'écrin de tes yeux les diamants les plus précieux. Qui ont caché dans l'écrin de tes yeux les diamants les plus précieux. Et moi, mon amour, depuis toujours, de tous les joyaux de la terre, c'est ton cœur que je préfère. C'est ton cœur que je préfère. C'est ton cœur que je préfère. J'enchaîne toujours sur l'amour, avec je t'aime et ret'aime. C'est mon néologisme. Je t'aime et ret'aime. Envie de te dire je t'aime. Envie de te dire je t'aime chaque seconde de l'aurore jusqu'à la lumière de la nuit noire. Que se confondent les heures dans leur trajectoire. Envie de me perdre dans l'océan de tes yeux, de me réfugier dans le tout de tes cheveux, de traverser les longs corridors de ma déraison jusqu'à tes doigts rieurs de chaque bouée de couleurs, de pénétrant d'horizon pour de nouvelles saisons sans douleur. Envie de me plonger. Envie de me plonger dans les vagues de tes fleurs, tout au creux de tes senteurs pour me noyer dans tes profondeurs en éclosion. Pour me noyer dans tes profondeurs en éclosion, dans ton nid en suspension auquel je chuchoterai mon bonheur de t'aimer. Redaimer, jusqu'à sentir se lever toutes les larmes de nos cœurs.